Odi, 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 ala sma na lontu, odi mi lespeki, baya, odi mi waarde, odi, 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 ala sma. Winsi pe un de, winsi pe fu grontapu un de, un kari unsrefi Srananman, mi e bari un wan switi odi. Mi Selefientje kon gi wan nieuwjaarsgroet, dati wani taki mi Selefientje kon bari odi fu a nyunjari di opo de. Èn mi wani taki un tangi dati un hori mi baka heri yari di gwe de. Bika mi Selefientje no ben de, maar a besluit fu kon baka kmopo na Australië a ben de, pe den Aboriginals feni de, ma a doro baka pe den Srananman feni de, baya. Ya, mi Selefientje kon bari odi èn a kon winsi un wan bun nyunjari. Mi e winsi un nanga ala lobi, ala lespeki, nanga prisiri dati un sa abi ini a nyunjari, èn dati un sa feni un drai ini a nyunjari, èn dati ala sani san un poti fu du ini a nyunjari, dati a sa kon tru. Bika ala yari a de fanowdu fu yu poti doelen, stel doelen, bika na wan marki gi yusrefi fu einde fu a yari fu luku san yu stippel uit, san yu kruisig af ini a nyunjari, ini a owru yari fu kon miti wan tra nyunjari. Wan nyunjari na nieuwe kansen, nieuwe vooruitzichten. Teki yu ten, luku san yu wani du fu a nyunjari, skrifi en san yu wani du, skrifi en meki yu e si en, winsi yu no e yere en of yu e si en ala dei, ma yu e skrifi en dati fu son leisi te yu waka psa, dan yu si tak' a e herinner yu, tak' yu kan si tak' efu yu de bezig nanga san yu stippel gi yusrefi. Mensen, a krosi di mi weri dya, mi meki en gi misrefi, misrefi teki mi ten, mi nai en. Luku, ya, luku, den sma taki kleren maken de man niet. De man maakt de kleren, jawel. De man maakt de kleren en de vrouw maakt de kleren. De vrouw heeft de kleding gemaakt. En a weri en. En luku, luku fa mi moi, luku dya. Mi Selefientje, luku fa a moi, luku fa a dyesi wan bromki, a seti ensrefi, èn a dresi ensrefi, weri en moi winterse koto, bika ala sei yu kan weri yu koto go, efu yu besluit tak' mi o weri a koto, èn kande tide yu taki yu wani go na strati, ma yu wani de firi tak' ei, mi wani de mi kulturu fasi, winsi yu no wani weri a koto, yu kan weri a pikin blazer wan. Mi meki en tron wan blazer. Èn mi yati de na ondro, ya, luku mi yati dyaso. Èn disi na mi yati blazer. Dus dan yu kan weri yu yati blazer, yu weri wan moi pantalon of wan moi spikri bruku, yu hari wan moi rustige anisa, yu weri yu pikin busuterie, yu drai yu kapi manya, yu drai yu go na strati. Dati wani taki yu e waka nanga yu, san yu de, san yu abi. Bika ibriwan sma fu ala wan tra generation, na wan generation fu wan tra volk, e weri den moi krosi fu san de na den kulturu, e pasi na den kulturu. Dus mi besluit tak' a yari disi, mi e weri te mi firi, winsi na winter, dan wi e si dan mi nai mi langa mow, èn a de gevoerd, hè, yu si. Gi mi na wan nyun doel mi stel misrefi taki a yari dya mi o weri furu fu mi kulturu sani san misrefi e meki. Yu si, luku a koto fa a furu so moi, drai en moi, kon na dorosei so. Luku fa a sani sidon so moi. A no sidon bugubugu, dus yu kan besluit tak' tide mi e go na wroko. Yu no abi friyari fu yu weri yu koto. Yu no abi go na wan sma poku fu yu weri yu koto. Kwetikweti. Te yu firi weri yu krosi, yu taki o, tide mi firi, yu wan sa woyo yu e go, yu taki tide mi firi weri mi koto, mi e opo, mi e drai, mi e weri mi krosi. Dus mi de ala mi de, èn mi doel fu a yari disi, dus wan fu den doel fu mi, mi e dei langa unu, na dati mi o weri veel meer furu moro mi eigi krosi san misrefi meki, de na kulturu fasi fu mi Sranan uma kulturu krosi san wi kisi fu wi gransma. Ya, na wan nalatenschap fu den granwan fu unu. Èn mi de trots tapu en. Èn mi gi en wan nyun flair, ya, gi en wan pikin nyun flair, mensen. Omeni yari langa mi no nai krosi, yere, ma Vanaf mi de yongu mi e nai krosi, man 11 yari nanga mi mma, mi mma na ben de lerares fu nai krosi. Ya, dus mi ben e leri en fu mi mma. Ma bun langa mi no ben go baka a masin, ma mi besluit taki fosi a yari tapu mi bai den krosi disi, den pikin batik sani disi. Mi bai den, o langa mi bai den, te yu go a wowoyo, meisje, yu e si moi moi sani e de. Yu go a Kraaienest a wowoyo, yu go a Dappermarkt, yu kan e luku ertussen, yu e si moi moi krosi. Omeni mi bai a disi, 15 euro. A disi 15 euro, want den ben feni a tumsi moi. Mi no e wani den 5 euro wan, want den dati na papira. So, èn mi kon na kba pisi fu a uitzending disi fu Miss Philippientje, fu ben kon prati pikin tori nanga unu over nyun doelen nanga nieuwe vooruitzichten. Èn mi odo fu tide taki so na ini a nyunyari taki: solanga ede no anga, a sa weri ati. Dati wani taki ini a Yobo tongo: zolang er leven is, is er hoop. Odi, odi, ala sma na lontu, Miss Philippientje e bari bigi odi. Sondu sa de na den tapu, 16.